Mamedi re kena tlhodisano iane ya Just for You ne mamedi Just for You go tsebetsa tsena he mamedi re na le ke na maboko sa mahlano ka pela mahlo anaka ne maboko sa anaka mahlano mamedi la pele le lengotse J la be lengotse U la boraro lengotse T la bohlano lengotse 4 la bo qetela e bile la bohlano lengotse U me maboko sana kaofela ana le dimpho mamedi me ke tlotla ke letsetsa mohlodi wa rona wa letsatsi ke etse je hallo ke utlwe mo mamedi nnam ha ke mutlu mamedi ha ke mutlu motlophisi wa ka ehlile taba tsa ka ha ke bone man ha ke utlwe hallo ke teng kwa ke hallo wa phela nne ka phela wanda hete le bitsola ka ke motho ba mfane ya ka ke nkoko ke tswa lapeng la Pherekhong Lesotho e ka ba mme ke mmemang nne ke mme Malineo Makosholo thakgo mme Malineo mme Malineo ko letsa ke tsogeta ba tse monate tse tswang Pherekhong Lesotho utla hona le sehlahiswa mona mme Malineo se bitswang Just for You sa Pherekhong Lesotho mme re elellwa ha re sheba ka ro metšhina ona ga elellwa hore o ile wa se sebedisa mme ho etsa jole o mohlodi ka jeno jwale re tlo sebetsa tjena ke no boko sa mahlano ka pela mahlo anaka le boko se la pele le ngotse J la obedi le ngotse U la borado le ngotse T la bo ne le ngotse 4 la o qetela e bile la bohlano le ngotse U mme ke kopa hore bona o kgethe le boko se lo le rata o ntse tsona ke phuthulle ka le boko se le feng maboko sana ka ofela le mahlano tjena ana le dimbo ke J U T 4 U J U T 4 U o batla go phuthulle ka le boko se le feng me o ba go thulela ka U ka U do you di pedi o batla U ya pele ka ba batla U ya bobedi pa ya pele o kopa U ya pele mme Malineo o re ngwana monna ke kopa hore o mphuthulela ka U ya pele ka mono mme ka U ya pele mme Malineo o tlo fumana M-Pesa o tlo fumana chelete e ka lo ka 3000 maludi dikete tsa tharo ka ro ka M-Pesa No. Oh, Karing. Sikit dikite tsa tharo mme di tlo kena ka ro account ya Pherekhong M-Pesa wa 3000 o tlo fumana hanga ke tswa mona o tlo fumana mohala o tswang wa mphato a tla o anke taba tsa hao tokamane tsa hao wa di ngole fatshe ebe wa o romella yeah, so excited. Ukala ka tsore nye ba Pherekhong Lesotho ka mpho e kale kale. It is really a surprise. I cannot next time la ho ha. Ya hlenne wa ka. I don't know what to say. Oh, thank you God. Ya hle a ka ne to go thabetsa haholo fela mogana modimo a bokwe.